Waimaw kaw dap jung ai Myen hpyen gumshan dap Hkalaya 58 dap ni gaw August shata 10 ya shana hkying 11 ten daram hta Mading mare masha langai hpe rim woi mat ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshan ni gaw Mading mare mung masha ni a dum nta nkau ni hta shang jep ai lam galaw nna, kaduk htu da ai ngu tsun nna, mare masha langai hpe rim woi mat ai lam re hpe, ginra masha tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshan ni rim woi mat ai mare masha hpe, gara kaw rim hkang da ai lam mung tup hkrak n chye lu shi ai re. August shata 9 ya shana hta mung, Waimaw Hkalaya 58 Myen hpyen gumshan dap, Hpyen La marai shi jan hte, Palik marai lahkawng gaw, Waimaw buga Myihprap wan rung na, magam gun marai kru hpe, Waimaw Palik dap de rim woi mat ai re. Ya ten rim woi mat ai Waimaw buga Myihprap wan rung na, magam gun marai kru hpe, မြောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် de htawt sik kau sai re lam hpe mung matut sagawn chye lu ai re. Waimaw Hkalaya 58 dap ni gaw, lai wa sai June la shata 29 ya shana, 58 dap dung sa htim gasat hkrum ai kaw nna, shana shagu mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de, hkrum mara sanat laknak kaba ni gap jahkrit shama nga ai majaw, Labang kahtawng hte Mading, Tangbau, Hkakum kaw na mare masha marai 600 yin gaw, Waimaw mare kaba de shana shagu hprawng koi yen nga ra ai lam, shi sawk munja tang madun da ai.